And the firmament show is just One love, people. so give Jah praise, no matter where you are, or no matter where you go. Ooh, yeah. Say give Jah praise, no matter who you are, One love. how many things you might know. One love, baby, one love. Pravijo mi daj bilo kaj, samo ne akadi trave. Če si pod stresom, imamo tablete prave vsake barve. Oni birajo, da butnem pomirjevalo vse, samo da ne bi kadil več toliko to travo barko. A ne menjam kemije za nekaj, kar je od Boga dano. Zaradi vas moramo paziti na prehrano. Vse, kaj v usta damo, je gensko predelano. Ganđo, ki jo kad imam rad, organsko pridelano. Zraven tega, ko sem celega, dobim super ideje. Večkrat mi je jasno, kaj je bistvo, kaj je to, kaj šteje. Pa zdi se mi, da strah jih je, da bi kadili vsi, ker bi folk pogrunto, da so oni, ko nas vodijo, debili vsi. Raje bi, da pili bi, da se nam zamegli, da ne vidimo lepših dni, da pozitive ni. Prepovedujejo dobre, dovoljujejo slabe stvari, samo k sreči nismo vsi butasti. Chicken, alkohol si lahko kupim bilo kdaj, ja ne sme imet neke išče zarata čaj. Dajte no, se vete, da kontamo vaše biznise, samo širim one love in to dokler ne popizdite. One love to my brother, yeah. So give Jah One praise, love to no my matter where you are, how many things you might know. In vprašanje, koliko laži bo narod še požrl, preden vsem bo jasno, da še noben od tega ni umr, da je rastlina stara več 10.000 let in da ni koristna samo zato, da si zadet, ampak da se jo da uporabiti za različne stvari, za obleko, za hrano in da celo zdravi. Da so jo morali celo zakonsko gojiti, dok niso vse prevzeli privatni interesi in profit, dok ni rekla cerkev, da se to pač ne sme, in so senatorji pozabili, da smo čisto vsi ljudje, da nam je treba dati pravico do izbire, na razpolago informacij.